Ahaṃ vandāmi bhante. Iccāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkapāṭipāliyaṃ Puññābhittandakavagge āgataṃ Tuppavātasuttaṃ desayissāmi bhante. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Koliyesu viharati Vajjanikaṃ nāma Nāmakoliyānaṃ nigamo. Atha kho bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yena suppavāsāya Koliyabhikkhuyā nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho suppavāsā Koliyadiṭṭhā bhagavantaṃ paṇidhena khādanīyena bhojanīyena sahatthā saṃṭṭhapesi sampavāresi. Atha kho suppavāsā Koliyadiṭṭhā bhagavantaṃ puttavaṃ oṇṇītapattapāṇiṃ ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho suppavāsaṃ Koliyadiṭṭharaṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ suppavāse danti ariyasāvikā paṭiggahakānaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyussa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ datvā sukhassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ suppavāse danti ariyasāvikā paṭiggahakānaṃ imāni cattāri ṭhānāni detīti. Susiṅkhataṃ bhojanaṃ yā dadāti, susiṃ paṇītaṃ rasasā upetaṃ, sā dakkhiṇā ujukatesu dinnā, saraṇūpapannesu mahaggatesu. Puññena puññaṃ saṃsandamānā, mahaphalā lokavidū vaṇṇitā. Etādisāṃ yaññamanussarantā, ye vedajātā vicaranti loke, vineyyamittaramālaṃ samūlaṃ anandiṭṭhā sakkamupeti ṭhānanti. Sattamaṃ. Idāni pana Sudaṭṭhasuttaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapatiyena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ gahapati dadamāno ariyasāvako paṭiggahakānaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusabhāgī hoti, debassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā, balassabhāgī hoti, debassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ gahapati daddamāno ariyasāvako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri ṭhānāni detīti. Detīti. Yo tiññadānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena sakkacca dadāti, sakkacca dadāti bhojanaṃ cattāri ṭhānāni anupavasati. Āyussa vaṇṇassa sukhaṃ balañca, sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dado naro dīghāyu yasavā hoti yattha pātupapajjatīti. Aṭṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.